Welcome to my A Day in My Life. This is me, Shati. For today's video guys, 10 a.m. na ko nakamata kay day off man ako sa gulayan karon. 4 a.m. nasad ko nakatulog ganina kay nangadlawon sa jud ko glabada. Kabalo naman mo, kadlaw na sa jud mo agas ang tubig diri sa mo guys. Mao nang naanad na lang sa jud ko. Human ako maligo, na-invite ko sa amohang silingan nga mokuyog manglimpyo og kondo. Wala sa jud kay duha-duha guys, kay-grab dayon ako ang opportunity bisan wala pa ko kasulay og wala pa ko experience. First time pa jud ni nako ni solo dayon sa kong hunahuna. Kabalo magani ko manglimpyo og balay. Why not try something new? Total makat-on ramang gyud ang tanan basta willing lang gyud ta. Guys, dili ra sa jud ay siya lisod og karong adlaw tulo ka room sa mohang nalimpyuhan. Dako kayo ko pasalamat sa akong silingan nga friend nga mura na pud og pamilya kay tungod niya naka-experience na sad kog lain nga trabaho. From being a gulayan girl to a condo cleaner on my day off. Every honest work is something to be proud of. Nagsugod mi mga alas 11 kapin og nahuman mi alas 2 sa hapon. Human sa trabaho, grabe na jud amohang kagutom guys. Mo nang naglakaw na lang mi gikan sa condo padulong Ayala. Og thankful kayo ko kay gilibre ko niya og lunch sa rib shack. Salamat kaayo sa imong kindness og na-appreciate jud nako maayo at tidali. Human na mo og kaon nanguli na lang pud mi og nagpahuway gamay kay simba pa ko. Medyo na late na lang jud ko tungod sa oras guys, pero thankful gihapon ko nga naka-attend ko sa Holy Mass. And for today's gospel guys, remind us to keep doing good, be patient and trust God's perfect timing. Instead of judging others, let us continue to grow in faith, kindness and love. Every good seed planted with a sincere heart will bear a fruit in God's perfect time. Human sa mas, uli dayon ko kay alas 5 sa hapon na sad ang duty. Here we go again, back to being your Gulayan girl. Atubang na pod sa mga suki o sa mga suki loves, hangtod sa closing time. And just like that, another day comes to an end. Karong adlaw daghan na sad kog nakatunan. Usahay ang mga oportunidad mo abot nga wala na to giplano. Kun dili ta mahadlok mosulay, daghan pa day ta og kayang buhaton. Day off unta nako karon pero nahimo gihapon siyang productive. Nakadugang kog experience, nakadugang kog income ug labaw sa tanan nakahatag gihapon kog panahon sa Ginoo. Mao na ang tinuod nga blessing. Thank you, Lord, for guiding me throughout this day, for giving me strength, and for every opportunity you have placed in my life. And to all my Suki loves, thank you so much for always supporting my journey. I hope this video reminds you that no job is too small when it's done with honesty, and no effort is ever wasted when it's offered with a grateful heart. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, don't forget to like, comment, share, and follow. This is me, Shati, your Gulayan girl. See you on my next vlog. God bless everyone. Stay safe and bye.